E direktiva nobo di sindikato APRI ya a sinta na mesa ku PDVSA, ku a sigurá nan ku PDVSA kier keda operá e refineria despues di 2019. APRI no tin preferensia, si nan ta di opinion ku gabinete Rhuggenaath mester sinta mas lihé posibel na mesa ku tantu Guangdong Zhengrong komo PDVSA pa yega na un resultado positivo ku ta garantisá kontinuidat di Isla. Gobièrnu di Kòrsou mester tuma e paso pa aserká e kompanianan ku próksimamente lo mester bai sinta huntu pa wak kiko lo ta bai pasa pa ku 2019. Mi ke bisa esaki, djaweps siman pasá nos a haña un bishita for di Venezuela, esei ta señor Guillermo Blanco ku ta e presidente aktual di PDVSA. Anto nos a reuní kuné parti atardi, el a bisa nos enfátikamente ku nan ke keda, anto esei ta nan plan pa futuro i el a bisa tambe ku nan ta pensa di bai sinta na mesa, kual ta un notisia pa nos hopi alentador pasobra esei tabata tòg un tiki duda pa nos, pero el a bisa ku nan lo ta pensa pa bai sinta na mesa aktual ku e próksimo ba misa e por ta kualke kompania ku lo bai ta den negosiashon pa despues di 2019. Pero e gobiernonan anterior tabata riba e trayekto si ku Guangdong Zhengrong, pues APRI ta pensa ku e dos kompanianan ei lo mester sinta huntu? Korekto, korekto. Mi ta kere ku si, ya e gobierno a firma un heads of agreement ku Guangdong Zhengrong kaba i mi ta kere ku esei próksimamente mester tuma lugar pasobra si nos mira bon e parti ei di Guangdong Zhengrong ya ta basta leu ta bai kaba. Ke mendi mi no ta kere lo tin paso atras pa ku esei i mester sinta pa wak den ki forma por yega na un akuerdo i un resultado positivo pa despues di 2019, sigur sigur. Pero APRI ta duna di konosé e preferensha, boso a ta asina leu ku mester hasi esei òf no? No, aktualmente no, mi tin ku bisa huntu ku PFC Nos ta sinta tur dia pa analisá wak kiko ta e kosnan, e pasonan ku nos tin ku dal pa ku esei, pero preferensha nos no ta duna. Nos ta laga esei abrí, solamente nos ta keda ku wou abrí sí pa e desaroyonan ku ta regardá nos trahadónan komo miembro i e futuro di Refineria Isla. E direktiva nobo di APRI tin hopi trabou pa hasi pa ku futuro di refineria. Alabes a tuma pasonan pa alsa formashon di e direktiva i di su miembronan riba tereno di sindikalismo. Tambe negosiashon riba salario i derechonan laboral lo ta tarea importante dje direktiva nobo. Ta tin negosiashonnan andando ku gerensia, anto esei nos ta bezig kuné ora aki. Pa cao, no? E no ta direktamente un cao, pero si nan mi tin ku bisa e parti salarial ta inkluí. Kondishonnan sekundario ta inkluí. Tambe nos no ta papia ainda di un seo pasobra esei tambe ta den un diskushon pa ku gerensia di refineria ke mi ta kere den futuro esei tambe ta un plan di nos ku nos por yega na papia di un seo pa e trahadornan di staf. Ami ta Belkis Osepa pa Telenoticia.